Chasalo Matarbari Constituency ni Purba Garjeecherra Amchaio Borok Hamkrai Mothani Luwajijakma bai Swnamjak Tongmani Ossa Mwtaini Chubachu Rwnani Thangkha BJP ni Haste Tangphang Dr. Bipin Debbarma Abohaikhe no Salo BJP Takarjola Mondol ni Luwajijakma bai Jompujola dei Khumulunga Pakjakha Ri-chum Manjakha BJP ni Haste Tangphang Dr. Bipin Debbarma no khobai bodol ni dei kubun adongrok Chasalo Purba Garjeecherra Amchaio Thangmani jorao BJP ni Haste Tangphang Dr. Bipin Debbarma no karibo Manjakha Gomoti District President Sobita Nak no khoboi te kubun adongrok Aboni aglo no kokhum thumai rok ni beskango kok sanani thagai BJP ni Haste Tangphang Dr. Bipin Debbarma shaka Purba Garjeecherra Amchaio ni sinite prasarok Abohaikhe wabai naitodoke Ossa Mwtai ni no Swnamjak Ossa Mwtai kaimani lugoi Borok na kisamija Chubachu Rwnani bagai fai shopai khanai Abohaikhe no Rwjakma ni kok shaka Dr. Bipin Debbarma Sungtini Matarbari Bidansabha bisingo je Gorje elakao sidinage news of nokha news nogoi ang belai khatung khaja khainai je Chini Borokne pararogo papa area o je o Gorje elakani Purba Garjeecherra elakani Borok noro nukhana ani logono Chini Borok ni mane bishesh khai unique o jaga pujao o je Ossa Borok palajan thangai tongo ba Ossa terno palajan thangai tongo wabai Swnamjak wabai Swnamoi nijini yakbai or jaga kuno labor krei kuno mystery krei Borok parani Borok kha thansa kainai je Chini Borok ni traditionally bai noro nugui tongo o jaga wani kulogo wani khom wani decoration ta murti Chini rignai risari woi Borok Chini Ma Durga no jaga achugrina to ang omo kaisa manan bagai khub surprise thayongkha je para bisingo je musuk Durga puja naithok ba musuk je nok decoration naithok kai Chini Borok ni nijini yakni skill bai slamoi tongo ang wansu kaje bono kono kisu jeng arthik babe sahojogita khai nango dine ang phaikya oro Chini party ni bo Chini district president bo tongo mandal president bo tongo to chung je para kwbangma bising rogo maika unique je kono without labor sara without buini support sara je Borok মানে পারানি প্রত্যেকটা Borok এক লগই খাই যে কাইসা Ossa Mwtai no palajan thangai tongo omo belai kha tongthogo ang kha khayo agami dino jate Borokni je yakni skill মানে yak no hoite khom wani khom obo busuk porishrom ni kam busuk মানে din dore Borok khlaikena wa theke romoi Borok nijini porishrom khlainai kono buini support sara তো আং বেলাই ও ক্লাব কর্তৃপক্ষরনো বাং হামবাই মারেও ধন্যবাদ মারেও যে চিনি শ্রী সিটিনি যে Ossa তের হায়াকাবা দুর্গা পূজানো যেভাবে Borok ও জায়গা খাবাই মানে বরনো একদম যে সাচ্চা খাবাই কোনো উইদাউট ডিমান্ড ছাড়া যে মাইকাই পারানি বড় তুই যে এক লগি খাই এক খা থানসা খাই ইউনিটি খাইনাই যে কাইসা Ossa তেরনো ও জায়গা পালা আবো বিসিবরম দা খাইছে তো না তাকলাই বিসিও দা পুইলা বড় আং যে কক সমানে তাকলাই বাই 2 বছর রংকা Borok wansu mongomono je jehetu 2 বছর রংকা আগামী দিনো বমো যুগ যুগ হাইকাইনো ও ক্লাব ni Borok ba o elakani Borok omono palai thangnai angabono hasteni Chini takopte bumok sorma kobogo Ossa ter Hamkrai jeng hohom dom nailai berainai toksa toksong opobok khainai kintu Ossa palai thangai jate কোনো জায়গাবো অধরনের ঘটনা বা নিরানন্দ ঘটনা যাতে Chini সমাজ বা Chini সোসাইটি ও Chini Tripura রাজ্য বাহিরক তাংথু আং ঈশ্বরনি থানে বা মা দুর্গান থানে আং প্রার্থনা খালাयो যাতে যত নগনো যত নুকমনো কচাং বয়ার সিবই হামারি তুবথুং মা দুর্গা যতননো বিনা আশীর্বাদ রিক লাংথুং যতনি বসাবতে থেকে রময় যতনি পরিবারও যাতে সুখ সমৃদ্ধি খুশি তুবই আবাইকাই যতননো আশীর্বাদ দিনা অংথু আর আং নরনের মাধ্যমে কবকনাই যারা Borokni je samukranai club ni secretary angmai tongo Borok norok jara chobana muchung khabai baksana norok Borok no chobakhai ang subao abo koikya mane chot Borokno jehetu Borokno kaisa unique nugui tongo ba Borokno chobana bagai ang norona madhyame ang request khai
Aboni aglo yang te khaksa faising hanke BJP Dakar Jila Mondole Luwajijakma bai Dr. Bipin Debbarmani manjak mungo pula Dakar Jila Amchaio Ossa Mwtaini rogoi Rwjakha Ri-chum aboni aglo no khumulung Amchaio Rwjakha Ri-chum asli pandano ti kok sanane thangai BJP ni Haste Tangphang Dr. Bipin Debbarma shaka Ossa Mwtaini jorao Lukurok tong thoni bisingti lainani bagai Abohaikhe Mwtai agon Rwjakha hanai Jotono khulumka tini Takarjala Bidansabani bisingo মানে Takarjala মন্ডলনি bisingo je Jompujala bazar o Jompujala bazaro chini phainai Ossa terno rogoi jara chini o elakani borokno বিশেষ kai chini Pungthebara elakani borokno Bharatiya Janata Party Takarjala মন্ডলনি hoite pray tini o jagao 400 poribarno reganai rijagai tongo tarpor next khumulungo tehe tini sarikon borok মন্ডল hoite rinai pray 5,000 মানে around 1,000 family no chini jara gori borok no বিশেষ kai rignai to jotono pai kanla yo haipano o kaisa utsob anondo no bhai kaising chini ma boini no ma hanok ba baisong no bhai kaisa upahar roi anondo upobhog khaimanai o kaisa khushi sing bag khailemani abon bagai Takarjala mondol ang belai hambai maru বিশেষ kai chini danir molno bo tai bini pura mondol ni team no borok usuk o jagao chini borok no o je Durga Puja hai occasion rogo kaisa nijra moje khushi bak lemani o jaga no nukhana kwangma ani ma tei ani bai kaki jotono borok ekta khushi message o karon tangi himba je जों काisa रां पैसा रिचुबय माय फानो रि तांसारि जे सिने मा बयनंनो जों काisa खुशी उपहार रिमानो अनेक बयस्क borok नुखा आं borok बेलायनो तंखला जाक ओ जागाव जे Takarjala Bharatiya Janata Party ni mondol होते जे borok रि बागलायै borok नुखना Lukurok अनेक खुशी अंगला तंलाय borok तो आंगा बाहायखायनो चिनि Ossa terno हास्तेनि जतो Lukurok जतो थाइनि borok no जों कोनो पलिटिकल पार्टी हिसाबैया नर नुखना BJP himpano je samajni protekta borok no bahaikai joto borok no bo toma ksak toma kufur toma khorang jesa borok no phano kaisa khushi bakane nor nukhana chung joto samajni borok no o jaga tini kwbangma jagani borok phaine borok no rik chung mane Takarjala mondol hoite o jaga distribution program kha asli pano manjaka BJP Takarjala mondoli asufak nirmal Debbarma no khoboi te khobana dongrok Abohaikhe no Salo Ri-chum manma bai Lukurokni bisingo nukjaka khathomung te dongthokmung Matarbari Dakar Jila Khumulungni Shimi Shalsani Kokthum Chini Khorang